Ghana ma bi! Dangmeli! Osuli! Akusuli! Wa ha nyɛ manye! Wa ha nyɛ manye! Mwɔnɛ ɔ, nɔ́ nɛ wa ngɛ pee ji ɔ, wa ma nɛ wa ngɛ, kɛ blɔ nɛ ngɛ ma a mi, kɛ je blema, kɛ bɔ nɛ Kofi Aboagye de ɔ, wa zugba amɛ a nɔ, blɔ ɔmɛ nɛ a bi ɔ, blɔ ɔmɛ hí, blɔ ɔmɛ puɛ, blɔ ɔmɛ a wo muɔ, nɛ ko hyɛ kekleekle harbour, nɛ ji harbour nɛ ba Akuse nɛ wa na harbour ngɛ. Kekleekle hospital, nɛ ji helatsɛmɛ Akuse nɛ wa na ngɛ. Ke wa hyɛ sugar factory Asutsuare, lɛ tsuo nɛ wa na ngɛ. Ke wa hyɛ hospital ɔ, lɛ hu Akuse, lɛ tsuo nɛ wa na ngɛ. Ke wa hyɛ police station, ke wa hyɛ Akuse nɛ wa na ngɛ. A nyɛmimɛ, mɛni kulaa wa pee? Mɛni nɛ wa pee? Mɛni wa pee? Wa ngɛ munyu tue kaa Agbai road minister, o yi wɔ tue bue kaa wɔ Dangmeli nɛ wa ngɛ Akuse ɔ, wa blɔ ɔmɛ hí, wa blɔ ɔmɛ wo muɔ, nɛ wa ngɛ nɔ́ nae. Ligbi nɛ ɔ nɛ nɔ ko bɛ he wami nɛ ja Asutsuare kɛ ma, akɛnɛ tsa pi nɛ sa nɛ gbo ɔ, blɔ ɔ he je ɔ, e ya gbo. Wa ngɛ gboe oo, wa ngɛ hlae nɛ a ba dla blɔ ha wɔ. Lɔ ɔ mwɔnɛ ɔ, ke nyɛ ngɛ wa he nue ɔ, lɛɛ wa blɔ ɔmɛ nɛ hí ɔ, e he hu nɛ wa ngɛ kpae. Lɔ ɔ nyɛ ba dla blɔ ha wɔ. Kɛ je mwɔnɛ ɔ, nyɛ ba dla wa blɔ, nɛ wa blɔ nɛ hí, kaa bɔ nɛ nyɛ ba dla dam ɔ nɔ. Wa hla nɛ ma a dla, nyɛ tsua manye aba. Wa du mada ngɛ bɔ mi oo, wa du mada ngɛ lɔle blɔ mi. Wa du mada oo, wa blɔ hí.